wabarakatuh. La hadratina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dinati. Dan hadratin jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ala ahli wa ala alihi wa sallam wa syahidina wa syahidina syahidina. Sallallahu alaihi wa sallam wa sallam wa sallam wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. وصل صاحب الكتاب رسالة معاونة الحبيب الله من أغلب محمد الحديث الحضر به الشافعي نفعنا وبيغفر دارين أمين أمين يا رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fi daraini amin amin ya rabbal alamin. Faslun ay hadza tegese utawi iki ku faslun ana fasal suwiji. Wa alaika lan tepano sapa sira bi idharil farahi kelawan mertelakake bungah. Wal istibsyari lan tegese bungah bikul lima kelawan saben-saben barang. Yatajaddadu kang anyar. Yatajaddadu kang anyar lil muslimina kedue pira-pira wong muslim minal masari bayane saking gampang kanuzulil amtori kaya temurune udan warahyil as'ari lan murae rego wa zuhurihim lan menange muslimin alal bayina ing atase pira-pira wong kang lacut wal kufari lan pira-pira wong kufar. Wa alaika lan tepano sapa sira bil husni kelawan sedih. Wa alaika lan tepano sapa sira bil husni kelawan sedih utawa susah wal ihtimami lan prihatin. Bisa babima sebab perkara yang zilu kang tumurun apa ma bihim kelawan muslim minal balaya bayane saking pira-pira ujian wal wabai lan penyakit wal ghulailan paceklik wal fitani lan pira-pira fitnah wa tawajjah lan madhepa sapa sira ilallahi maring Gusti Allah fi ayyak syifa ing dalem arti yen toh buka sapa Allah dalika ing mengkono-mengkono balaya ila akhirih anhum saking muslimin ma'at taslimi sartane masrahake liqadaihi maring qadai Gusti Allah wa qadrihi lan qadare Gusti Allah. Waqat lan teman-teman wis dawuh sapa Rasulullah wis ngendika sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man lam yahtama ing dawuh man lam yahtama. Man utahe sapa wonge iku lam yahtama. Man utahe sapa wonge iku lam yahtama ora mentingake kula yahtama ora mentingake sapa man fi amril muslimina kelawan perkorone wong muslim falaisa mongko ora ana sapa man ora ana iku minhum setengah saking muslimin wa lalu dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu utawi pira-pira rahmate Gusti Allah iku alaihi muga tetep ing atase Kanjeng Nabi. Mathalul mukmini utawi mathalul mukminina utawi perumpamaane wong mukmin fi tawaddihim ing dalem asih-asihane mukminin fi tawaddihim ing dalem asih-asihane mukminin wa ta'atu fihim lan welase muslimin iku mathalul jasadi kaya sepadane jasad al-wahidi kang siji idastaka nalikane loro minhu saking udwun utawa jasad minhu saking jasad apa udwun anggota tada amangka narik apa udwun lahu tada amangka narik lagu maring udwun apa sairul jasadi sekabehane jasad bil huma kelawan panas wasahrilan melek jadi kita juga dianjurkan untuk merasa senang memperlihatkan kebahagiaan ketika umat muslim itu mendapatkan kemudahan-kemudahan seperti misalkan turun hujan atau turunnya harga atau kemenangan umat muslim terhadap musuh
musuhnya. Sebaliknya kita juga harus prihatin, empati, merasa sedih, merasa ikut merasakan kesedihan mereka ketika mereka itu terkena bala, mereka ada penyakit atau wabah, mereka paceklik pangan, ataupun mereka mendapatkan beberapa fitnah itu. Misalkan seperti sekarang itu yang terjadi di Israel ini. Kita juga harus ikut prihatin, terlepas itu dari gerakan politik atau apapun itu, tapi nyatanya korbannya itu juga ada dari rakyat-rakyat sipil. Minimal kita itu empati terhadap mereka. Ya kalau minimal tidak berkomentar miring lah, tidak berkomentar miring terhadap orang-orang yang berjuang di Palestina itu. Ya karena sabdanya Rasulullah gitu ya, atau minimal kita itu mendoakan kepada Allah supaya mereka diberikan keselamatan. Kata Rasulullah, barang siapa yang tidak memperhatikan urusannya umat muslim, maka dia tidak bagian dari umat muslim itu. Dan harusnya kita itu umat muslim itu seperti antara satu dengan yang lainnya itu seperti satu kesatuan tubuh. Ketika salah satu tubuh kita sakit, maka yang lainnya juga akan merasakan sakit itu. Faslun ayhada tegese utawi iki ku faslun ana fasal suci wa alaika lan netepano sapa sira. Wa alaika lan netepano sapa sira Ida asda nalikane nekaake ilaika maring sira sapa muslimun muslim ma'rufan ing perkara kang bagus fajazi mongko bales sapa sira hi ing muslim bikobulihi kelawan nerima ing ma'ruf minhu saking muslim wasyakir lan syukur sapa sira hu ing muslim wa muka faatihi lan bales sepadane ma'ruf fa ilam takdir mongko lamun ora kuwasa sapa sira alaiha ing atase mukafaah au kana utawa ana sapa muslim iku miman setengah saking wong au kana utawa ana sapa muslim iku miman setengah saking wong tuhisu kang gersahake sapa sira tuhisu kang gersahake hu ing man apa al mukafaatu males sepadane fa alaika mongko netepana sapa sira biduai kelawan ndongaake lagu maring muslim. Waqat lan teman-teman wis dawuh sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam la uhdiya lamun dinadiyake ilayya maring ingsun apa diraun paha kambing au quraun utawa kaki kambing lakobil tu yakti bakal nampa sapa sira walau diutulan lamun den undang sapa sira ila zirain maring mangan paha kambing au qurain utawa kaki kambing la ajab tu yakti bakal nyembadani sapa sira. Ya, jadi kalau diberikan sesuatu oleh saudara kita, oleh teman kita itu harusnya kita menghormati, membalasnya dengan cara bagaimana? Dengan cara menerimanya dan berterima kasih kepadanya. Syukur-syukur kita bisa mengembalikan sesuatu yang minimal sama dengan apa yang dia kembalikan. Nah kalau kita nggak bisa melakukan itu, artinya nggak bisa mengembalikan dengan hal yang sama, atau misalkan orang yang mau kita kembalikan itu dia nggak mau, maka kita mendoakan orang tersebut itu. Rasulullah itu juga orang yang mau menerima hadiah, jadi tidak sok-sokan ketika diberi saya nggak butuh itu, minimal menghormati orang yang memberi. Rasulullah itu bersabda la udiya ilayya diraun au qura'un laqabiltu. Kalau seandainya saya itu diberikan paha kambing ataupun kaki kambing, maka saya akan menerimanya. Atau ketika saya diundang lautu itu ila dirain, ketika saya diundang untuk memakan paha kambing atau kaki kambing la ajabtu, maka aku akan datang. Minimal menghormati orang yang memberi. Kalau itu sesuatu yang baik ya diterima aja, enggak usah sok-sokan saya udah enggak butuh dan yang lainnya saya bisa beli sendiri dan yang lainnya enggak. Minimal kita terima itu. Kalau tidak ada kepentingan apapun itu ya. Pokoknya jangan mengecewakan orang yang memberi kepada kita. Terus kemudian kalau yang diberikan itu tidak sesuai gitu, males lah, misalkan diberikan sarung tapi ternyata sarungnya sarung murahan, enggak mau lah, ditolak. Ya minimal kamu terima lah. Kamu terima, entah nanti kamu pakai atau tidak, itu ya
urusan belakangan, yang penting diterima dulu, atau nanti kamu sedekahkan lagi atau apa ya monggo gitu. Tapi jangan sampai tahu yang memberi itu. Kalau tahu itu sakit hati, berarti tidak menghormati yang memberi. Maka lalu dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka lalu dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utahe sapa wong iku istonaa agawe sapa man. Man utahe sapa wong iku istonaa agawe sapa man ilaiku maring sira kabeh ma'rufan ing perkara kang bagus. Fakafiu mongko males padha sapa sira kabeh hu ing man. Fakafiu mongko males sapa sira kabeh hu ing man. Fa ilam takdiru mongko lamun ora mampu sapa sira kabeh ala dalika ing atase mengkono-mengkono mukafaah, ala dalika ing atase mengkono-mengkono mukafaah fatu mongko donga sapa sira kabeh lahu krana man hatta taklamu sehingga ngerti sapa sira annakum ing sak temene, hatta taklamu sehingga ngerti sapa sira kabeh annakum sak temene sira kabeh iku qad kafatumu teman-teman wis males padha sapa sira kabeh hu ing man. Kalau kita tidak mampu membalasnya tadi ya, tidak mampu membalasnya, maka kita mendoakan. Rasulullah berkata, jika kamu diberikan sesuatu yang baik oleh seseorang, maka balaslah dengan balasan yang setimpal. Kalau kamu tidak bisa membalas dengan balasan yang setimpal, fat'ulahu, maka doakan dia hatta ta'lamu annakum qad kafa'tumu. Sehingga kalian itu merasa bahwasanya apa yang kalian doakan itu sudah sesuai dengan apa yang diberikan. Maka ada ajaran ketika diberikan sesuatu oleh orang lain, itu kita mengatakan jazakumullah khairul jaza ini. Nah, ini bagian dari doa juga gitu ya. Daripada terima kasih saja itu kan nggak ada doanya. Lebih baik kita membiasakan diri dengan mengatakan jazakumullah khairul jaza atau ahsanal jaza. Itu mengandung doa. Karena kita belum tentu bisa membalas dengan balasan yang setimpal, maka ajaran Islam itu adalah fat'ulah. Kita mendoakan orang yang memberi sesuatu kepada kita. Pakot kolan teman-teman wis ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam. Man utai sapa ngiku kola ngucap sapa man liman kedue wong. Man utai sapa ngiku kola ngucap sapa man liman kedue wong asda kang nekake sapa man ilaihi maring man ma'rufan ing kebagusan. Jadi man uta sapa iku kala ngucap sapa man sing awal liman maring wong asda kang nekaake sapa man sing nomor loro ilahi maring man yang pertama. Nekaake ma'rufan ing perkara kang bagus. Jazakallahu khairan. Ing ucapan jazakallahu khairan. Faqad ablagha mongko teman-teman wis bangetake sapa man kola. Faqad ablagha mongko teman-teman wis bangetake sapa man kola fitsanai ing dalem pengalem. Jadi balasan yang paling maksimal itu adalah ucapan jazakallahu khairan atau jazakallahu ahsanal jaza atau jazakallahu khairal jaza. Itu cukup jazakallahu khairan karena itu adalah rasa terima kasih, ucapan terima kasih yang paling maksimal ya. Daripada mengucapkan terima kasih gitu aja, mendingan ucapkan biasakan untuk mendoakan orang yang berbuat baik kepada kita dengan doa jazakallahu khairan. Wa iya kalan wedya sapa sira, wa iya kalan wedya sapa sira wedi antukasira ing arep yen toh nelangsakake sapa sira. Antukasira ing arep yen toh nelangsakake sapa sira, nelangsakake qalba muslimin ing atine wong muslim. Birodi soni ati kelawan balikake utawa nolak penggawene muslim alaihi ing atase alaihi ing atase muslim. Biroti soniatihi kelawan balikake penggaweane muslim alaihi ing atase muslim. Wa anta lan utawi sira iku tak lamu ngerti sapa sira anal wasilah sak temene perkara kang teka. Wa anta lan utawi sira iku tak lamu ngerti sapa sira anal wasilah sak temene perkara kang teka ilai kamaring sira iku ala yadehi ing atase tangane muslim. Innama huwa angin pastine utawi wasil iku minallahi saking Gusti Allah hakikatan ing dalem hakikate. Wa innama huwa lan angin pastine utawi muslim. Wa innama huwa lan angin pastine utawi muslim iku wasitatun lantaran musakhorun. Iku wasitatun lantaran musakhorun kang den reh-reh makhurun kang den peksa.
iku musakharun iku wasitatun lantaran musakharun kang den rehre makburun kang den peksa. Maka lalu dawuh sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa wonge iku ata temeka hu ing man apa syai'un suwiji-wiji. Man utawi sapa wonge iku ata teka hu ing man apa syai'un suwiji-wiji teka min ghairi mas'alatin saking tanpa jaluk walastisrofi nafsin lan ora leluwean nafsu nafsu. Farodda mongko nolak sapa man hu ing syai. Fa inna ma yaruddu angin pestine nolak sapa man hu ing syai alallahi ing atase Gusti Allah. Ya. Jadi kalau ada seseorang muslim yang memberikan bantuan atau memberikan apapun kepada kita dan kita itu menolaknya, itu sama saja kita menyakiti hatinya. Padahal secara hakikat itu sebenarnya apa yang diberikan kepada kita itu adalah pemberian dari Allah. Seorang muslim itu hanya menjadi lantaran yang diutus oleh Allah untuk memberikan sesuatu kepada kita. Maka kita nggak boleh itu terus kemudian kita menolaknya, itu kita nggak boleh kalau itu sesuatu yang baik. Bagaimana hadis Rasulullah, man atahu syai'an min ghairi mas'alatin walastisrafi nafsin faradahu fa innama yarudduhu 'ala Allah. Ketika ada sesuatu yang datang kepada kita tanpa kita minta dan tanpa kehendak nafsu kita, tidak berdasarkan pada hawa nafsu kita, dan kita menolaknya, maka sesungguhnya kita telah menolak Allah itu, telah menolak pemberian dari Allah itu. Wa firradilan iku ing dalem nolak afatun utawi ana pira-pira penyakit utawa bahaya, afatun utawi ana pira-pira bahaya. Wa firradilan iku tetep ing dalem nolak afatun utawi ana pira-pira panca baya utawa bahaya azimatun kang agung. Wahia utawi afatun azima, wahia utawi afatun azima iku anal amata sak temene wong umum iku majbuluna den watekake. Iku majbuluna den watekake ala ta'dzimiman ing atase ngegungake wong. Ala ta'dzimiman ing atase ngegungake wong. Yaruddu kang nolak sapa man. Yaruddu kang nolak sapa man salatahum ing pira-pira peparinge ammah. Ing pira-pira peparinge ammah alaihim ing atase ammah. Farubama kana mongko terkadang ono. Farubama kana mongko terkadang ono sapa alhamilu. Apa alhamilu perkara kang gelemake. Apa alhamilu perkara kang gelemake liba'din nasaki maring sebagiane pira-pira wong kang ahli ibadah. Maring sebagiane wong kang ahli ibadah ala roti ing atase nolak iku at-tadzuhar nglahirake bizuhdi kelawan zuhud. Iku at-tadzuhar nglahirake bizuhdi kelawan zuhud. Harosan tur lubo minhu saking nasak ala husulil manzilati ing atase tumekane derajat indahum ing dalem sandinge ammah wa min hahuna lan saking iki-iki kana ana sapa ba'dul muhaqqiqina sebagiane wong kang ahli hakikat. Ba'dul muhaqqiqina sebagiane wong kang ahli hakikat iku ya'khudhu ngalap sapa ba'd min aidin nasi saking tangane menungso. Dhahiron ing dalem dhahire summa yatasaddaqu tumuli nyedekahake sapa ba'd bihi kelawan ma sirron kelawan
rahasia. Siron kelawan rahasia. Ya. Jadi di dalam pemberian itu memang terkadang ada sesuatu yang berbahaya, ada sesuatu yang berbahaya. Berbahaya itu maksudnya ya bisa menimbulkan apa namanya itu bisa menimbulkan rasa bangga gitu ya, rasa bangga ketika diberikan sesuatu atau akan menimbulkan minimal nanti akan menimbulkan tomak lah, akan menimbulkan ketomaan itu. Maka terkadang itu ya orang yang ahli ibadah itu mereka itu menolak itu semua bukan karena apa namanya itu bukan karena orang yang memberikan, tapi memang karena mereka itu zuhud itu. Mereka memang menghindari dunia. Terkadang kan ada misalkan kiai itu disowani terus diberikan sesuatu suruh bawa pulang lagi itu karena supaya tidak muncul penyakit di dalam hatinya, dia memunculkan ketomaan di dalam hatinya atau apa, dan beliaunya itu ingin benar-benar meninggalkan dunia, tidak ingin bergantung kepada dunia, tidak mau. Ada kan orang itu disangoni apa itu nggak mau, benar-benar nggak mau itu. Ini karena memang mereka itu ingin mencapai pada derajat tertentu yaitu zuhud itu. Maka terkadang ada orang-orang yang mereka yang ingin mencapai derajat itu tuh secara dohirnya tuh mereka menerima ketika diberikan sesuatu tuh mereka menerima. Tapi sumayata sudaku bihi siron. Kemudian di belakangnya mereka itu memberikan itu kepada orang lain. Jadi bukan karena tidak suka. Beda dengan kasus tadi ya, misalkan diberikan sarung tapi kamu tidak suka, terus kamu pura-pura menerima untuk menyenangkan yang memberi, terus di belakang diberikan, ini beda. Kalau yang di sini itu ya dia memang tidak butuh, bukan karena tidak suka, tapi tidak merasa butuh dengan apa yang dia terima, dan dia salurkan itu kepada orang yang lebih membutuhkan. Jadi ini para ahli ibadah itu ya, para sufi itu terkadang memang mereka kebanyakan tidak mau menerima karena mereka itu bukan tidak menghormati yang memberi, tidak, tapi ingin mencapai derajat tertentu. Maka terkadang mereka ada sebagian di antara mereka yang mau menerima, namun di belakang setelah diterima mereka menyodaqohkan kepada yang lain. Waqat yajibulan teman-teman waqat yajibulan terkadang wajib. Waqat yajibulan terkadang wajib apa ar-raddu nolak fi masaila ing dalem pira-pira masalah. Fi masaila ing dalem pira-pira masalah. Waqat yundabulan terkadang den sunahake apa ar-rad. Tapi terkadang itu kita menolak itu juga wajib. Dan bahkan ada juga yang hukumnya itu sunnah. Minha iku setengah saking masail. Minha iku setengah saking masail ayah mila utawi arep yen toh ayah mila utawi arep yen toh di ayuh mala utawi arep yen toh den gawa ilaika maring sira apa ma perkara. Ayuh mala sijine utawi arep yen toh den gawa ilaika maring sira apa ma perkara tak lamu kang ngerti sapa sira. Autadzunu utawa nyono sapa sira bi alamatin kelawan tetenger annahu sak temene ma iku haramun perkara haram. Autuh malu utawa den gawa ilaika maring sira apa sedekahun sedekah wajibatun kang wajib ala dhonin ing atase penyono anaka sak temene sira iku min ahliya saking ahline sedekah. Iku min ahliya saking wong kang layak nampa sedekah. Terjemahannya bebas seperti itu. Wa anta lan utawi sira iku lastu ora ana sapa sira ora niku kadzalika kaya mengkono-mengkono zon. Iku kadzalika kaya mengkono-mengkono zon. Jadi menolak itu terkadang wajib atau terkadang itu juga sunnah di beberapa kasus itu. Yang pertama misalkan kamu tahu persis jika apa yang diberikan kepada kamu atau kamu menyangka ya melihat ada tanda-tanda keharaman di dalam barang tersebut, maka itu tidak boleh kemudian diterima, ditolak saja. Kalau perkara yang diberikan itu adalah perkara yang haram. Atau ada seseorang yang memberikan sedekah kepada kamu dengan sedekah yang wajib ya. Misalkan kayak apa namanya itu zakat mal atau apa gitu. Kalau zakat itu kan harus diterima oleh mustahik. Nah, orang yang memberikan itu menyangka kamu adalah mustahik. Sedangkan kamu itu sebenarnya bukan mustahik, maka ini juga wajib untuk kemudian ditolak. Wa min halan iku setengah saking masail ayakuna
Wa minhalan iku setengah saking masail ayakuna utawi arep yen to ana. Ayakuna utawi arep yen to ana sapa al-musti wong kang nekakake ilaika maring sira iku dzaliman wong kang dolim. Iku dzaliman wong kang dolim musiron kang netepi ala zulmi ing atase kedzaliman. Watah saran wedi sapa sira. Watah salan wedi sapa sira idza qabilta nalikane nrimo sapa sira. Ma'rufahu ing pawewehe musti, ma'rufahu ing pawewe musti. Anna qalbaka sak temene wedi anna qalbaka ing sak temene ati sira. Anna qalbaka ing sak temene ati sira. Iku yamilu bakal condong apa qalb ilaihi maring musti. Ilaihi maring musti. Au tadahana utawa arep yen toh apa ya kalau bahasa ininya itu menjilat itu tadahanah itu kemarin itu ya. Mertambuh sapa sira. Autudahina utawa arep yen toh mertambuh sapa sira hu ing musti fidini ing dalam masalah agama. Fidini ing dalam masalah agama. Au yaghliba utawa arep yen toh nglindih ala donika ing atase penyono sira annaka sak temene sira iku mata qabilta. Itu mata qabilta kapan nampa sapa sira minhu saking musti sayan ing suwi-wiji yasiru mongko dadi bihaitsu layak balus kelawan sekirane ora nampa bihaitsu layak balu kelawan sekirane ora nampa sapa musti mingka saking sira ma ing perkara mingka saking sira ma ing perkara talqiya kang tetemu sapa sira hu ing ma ilahi maring musti minal haqi saking perkara kang hak. Talqiya kang sapa sira hu ing ma ilahi maring musti minal haqi bayane saking perkara kang hak. Yang kedua yang wajib ditolak itu adalah ketika orang yang memberikan sesuatu itu adalah orang yang dolim. Ya, orang yang dolim. Misalkan sekarang itu kan banyak ya orang-orang yang dolim, pejabat-pejabat yang korup dan juga yang lainnya. Itu ketika memberikan sesuatu kepada kita itu, kita wajib menolaknya. Ketika kita takut, nanti kalau kita menerima itu, hati kita itu malah condong kepada orang tersebut. Padahal orang itu jelas-jelas orang yang dolim itu. Atau kita akan menjadi penjilatnya itu, akan menjadi pengikutnya di dalam masalah agama, maka ini kita wajib untuk menolaknya. Atau kita akan menyangka jika kita menerimanya, maka kita tidak akan bisa mengarahkan dia kepada hal-hal yang baik itu, karena dia sudah merasa oh kamu sudah tak kasih sesuatu ya, ngapain saya harus ikut kamu. Nah ini kita wajib menolaknya. Padahal sebenarnya dia itu mau nurut dengan kita dan kita bebas berdakwah dengan dia ketika kita itu tidak menerima apapun dari dirinya. Nah ini yang fenomena saat ini itu ya, banyak ulama-ulama yang kemudian dekat dengan pejabat dan juga yang lainnya, yang tujuannya katanya itu para ulama itu supaya bisa minimal mengarahkan para pejabat itu supaya tidak terlalu dolim, tapi kenyataannya tidak. Bukan pejabatnya yang tunduk kepada ulamanya, tapi ulamanya yang tunduk kepada pejabat. Sebab mereka itu mau menerima apapun dari pejabat. Kalau ulama-ulama dulu itu kan nggak mau menerima apapun dari pejabat. Jadi dia tetap netral kondisinya itu, posisinya itu. Kalau sudah mau menerima, sudah mau mengambil sesuatu dari apa yang diberikan oleh pejabat itu, ya kita nggak akan bisa netral lagi. Nggak akan bisa netral. Kayak semacam kita tuh punya hutang budi gitu. Kalau ulama-ulama zaman dulu tuh kan nggak mau diberikan sesuatu kembalikan, karena memang tugas dari ulama itu adalah untuk mengingatkan. Nanti kalau sudah ulama itu disetir sama penguasa, ya siapa yang akan mengingatkan penguasa itu? Wa min halan iku setengah saking masail. Wa min halan iku setengah saking masail. Antak lama, arep yen toh ngerti sapa sira. Antak lama arep yen toh ngerti sapa sira. Min hali insanin, saking tingkae menungso. Anahu sak temene insan iku yaksudu nejo sapa insan bisilatihi kelawan pawewe insan. Nejo idlalaka
idlalaka ing nasarake sira idlalaka ing nasarake sira an sabilillahi saking dalane Gusti Allah ansabilillahi saking dalane Gusti Allah bimusa'adatihi kelawan oleh nulungi insan ala batilin ing atase perkara kang batil aw ala tarki hakin utawa ing atase ninggal perkara kang hak aw ala tarki hakin utawa ing atase ninggal perkara kang hak wa min hadalan saking iki-iki wa min hadal qabil lan saking iki-iki lah werna wa min hadzal qabil lan saking iki lah werna ma utawi ana perkara ya kudu kang ngalap hu ing masapa al-qadi hakim wal amilu lan pegawene ratu wal amilu lan pegawene ratu wa ruhuma lan liyane al-qadi lan al-amilu min wulatil umuri saking pira-pira wong kang nguasani perkara min wulatil umuri saking pira-pira wong kang nguasani perkara ngalap minal khosmaini saking wong loro kang bermusuhan au ahadihima utawa salah sujine khosmaini idza tarafa'an alikane lapor sapa khosmaini ilahi maring wulatul umur wa hadza utawi ma huwa hadza iku ar-rasu suwab wa hadza utawi iki ma huwa hadza iku ar-rasu suwab al muharramu kang den haramake wala hulan iku kedue ma tatimatun utawi pira-pira kasempurnaan madkuratun kang den tutur wala hulan iku kedue ma tatimatun utawi pira-pira perkara kang sempurna madkuratun kang den tutur fi mawadi'iha ing dalem pira-pira panggonane tatimat fa'alaika mangkono tepana sapa sira birati kelawan nolak fi jami'i hadhil masaili ing dalem sekabehane iki-ikilah masalah al-madkurati kang den tutur. Jadi termasuk contoh yang kita wajib menolak itu adalah ketika kita jadi atau kita tahu kalau mereka yang mengasihi kepada kita itu tujuannya adalah untuk menyesatkan kita dari jalannya Allah, untuk membantu kebatilan, misalkan melancarkan urusannya gitu kan. Kalau kita jadi pejabat itu kan biasanya kayak gitu, minta tanda tangan Pak, terus ditambahi apa gitu kan. Nah itu kalau niat kita adalah untuk membantu kebatilan atau meninggalkan perkara yang hak, maka kita wajib menolak apa yang diberikan oleh mereka. Atau misalkan kita menjadi hakim atau menjadi amil itu ya berarti ya mungkin gambarannya wulatil umur itu ya orang yang menguasai perkara, ya bisa jadi itu pemerintah atau TNI atau Polri atau apapun itu. Ketika ada kasus dua orang yang berseteru, terus kemudian kita ketika mereka itu sudah di persidangan kok kita menerima sesuatu dari mereka berdua atau salah satu dari mereka, maka ini hukumnya adalah suap itu. Jadi setiap penyelenggara negara, setiap orang yang menguasai perkara-perkara umat itu dilarang menerima apapun dari masyarakatnya, apalagi mereka yang memiliki kepentingan itu. Ini di sini juga dikatakan hal-hal semacam itu. Jadi memang tidak boleh penyelenggara negara itu menerima apapun dari masyarakat, karena ya kemungkinan besar itu adalah suap itu. Wa iyyaka lan wedya sapa sira antatwa arep yen toh ndonga melarat ala antatwa arep yen toh ndonga sapa sira ala nafsika melarat ing atase awak sira. Wa ya kalan wedya sapa sira antadua arep yen ndonga ala nafsika melarat ing atase awak sira au ala waladika utawa ing atase anak sira au ala malika utawa ing atase bondo sira au ala ahadin utawa ing atase wong suci minal muslimina saking wong muslim. Wa in zulama senajan dolim sapa muslim ka ing utawa ahad, wa in zulama senajan dolim sapa ahad ka ing sira. Ini kita dilarang untuk berdoa buruk terhadap diri kita, terhadap anak kita, terhadap
harta kita atau terhadap harta yang kita miliki atau kepada siapapun, meskipun dia mendolimi kita, itu kita tidak boleh berdoa tentang hal yang buruk. Fa innaman mongko sak temene wong. Fa innaman mongko sak temene wong da akang donga sapa man. Alaman ing atase wong dolama kang dolim sapa man hu ing mandaa. Faqat intasara mongko teman-teman males. Faqat intasara mongko teman-teman males sapa mandaa minhu saking mandolama. Waqala nus dawuh sapa kanjeng Nabi alaihi salam. Waqala nus dawuh sapa kanjeng Nabi alaihi salam. Latat wa ala anfusikum, latat wa aja ndonga sapa sira kabeh ala anfusikum larat ing atase awak dhewe sira kabeh. Wala ala auladikum lan ora ing atase pira-pira anak sira kabeh. Wala ala amwalikum lan ora ing atase pira-pira bondo sira kabeh. La tuwafiku aja nocoki apa donga saat ijabatin ing wektune ijabah. Ya, jangan sampai mendoakan orang lain dengan keburukan meskipun itu adalah orang yang berbuat zalim kepada kita. Karena kalau kita mendoakan orang yang zalim kepada kita, itu sama saja kita membalas mereka. Rasulullah melarang kita itu untuk berdoa buruk kepada diri kita, kepada anak kita, harta kita, karena bisa jadi itu ya, jangan sampai apa yang kita doakan itu kemudian nanti itu dijaga oleh Allah itu. Wa iya kalan wedya sapa sira, wa iya kalan wedya sapa sira wedi antuk dia ing arep yen to nglarani sapa sira musliman ing wong muslim. Auta subuh utawa misui sapa sira. Auta subuh utawa misui sapa sira hu ing muslim. Biwiri hakin kelawan tanpa hak. Maqala lan wis dawuh sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, man utai sapa ngiku adang larakake sapa man musliman ing muslim. Faqat ada mongko teman-teman nglarakake sapa man ni ing ingsun. Waman lan utai sapa ngiku adang larani sapa man ni ing ingsun, faqat ada mongko teman-teman nglarani sapa man Allah ing Gusti Allah. Maqala wis dawuh sapa kanjeng Nabi alaihi salam, sibabul mukmini utawi musuhi wong mukmin. Sibabul mukmini utawi musuhi wong mukmin iku fiskun kefasikan. Wa kita luhulan merangi utawa mateni mukmin iku kufrun hukume dadi kafir. Ya, kita dilarang untuk menyakiti atau mencaci maki sesama muslim tanpa sesuatu yang hak. Ya, karena menyakiti sesama muslim itu sama seperti menyakiti Rasulullah. Yang menyakiti Rasulullah maka menyakiti Allah itu. Dan di tempat lain Rasulullah mengatakan sibabul mukmini fiskun. Orang yang suka mencaci maki orang muslim itu sebenarnya dia adalah orang fasik. Kalau memerangi mereka atau membunuh mereka maka kita jadi orang yang kafir itu. Wa iyyaka lan wedya sapa sira. Wa iyyaka lan wedya sapa sira antal ana. Ing arep yen to nglaknati sapa sira musliman ing wong muslim au bahimatan utawa raja kaya au khadiman utawa khadim au syakhsan utawa wong suwiji bi ainihi kelawan kahanane syakhs. Bi ainihi kelawan kahanane syakhs. Wa in kana sanajan ana sapa syakhs ana iku kafiron kafir. Ila in tahaqqaqta kejaba lamun nyatakake sapa sira annahu sak temene syakhs iku mati sapa syakhs alal kufri ing atase kufur kafirauna kaya Firaun wa Abi Jahlin Abi Jahal au alimta utawa ngerti sapa sira annar rahmata ing sak temene rahmat annar rahmatallahi sak temene rahmate Gusti Allah iku latanalu ora merkoleh hu ing rahmat bihalin ing dalem sak nalika utawa ing dalem sak lawase ka iblisa kaya iblis. Ya, ka iblisa kaya iblis. Ya, jadi kita tidak boleh mengumpat, kita tidak boleh melaknat seseorang ya atau hewan atau khadim atau siapapun itu meskipun dia itu kafir. Selama dia belum mati. Tapi kalau kamu sudah yakin bahwasanya dia mati dalam kondisi kafir seperti Firaun, seperti Abi Jahal, maka kita boleh melaknat. Misalkan kalian mendengar kata Firaun terus kemudian kalian laknatullah itu enggak apa-apa. Karena memang nyata-nyata dia itu mati dalam kondisi kafir. Nah, kalau orangnya itu masih hidup ya kita kan enggak tahu nanti apakah dia itu mati dalam kondisi kafir atau dalam kondisi mukmin. Kita tidak boleh melaknatnya. Ya, kita tidak boleh melaknatnya. Atau orang yang rahmatnya Allah itu jelas-jelas tidak akan sampai kepada dirinya seperti iblis itu ya.
Iblis itu kan tidak akan pernah mendapatkan rahmatnya Allah itu. Maka kita boleh melaknatnya itu. Kalau misalkan, maka di tempat saya itu ya, kalau misalkan tadarusan gitu, menyebut nama-nama ini itu ya, Fir'aun lah, Abu Jahal lah, Iblis lah, itu pasti orang-orang tua itu akan mendoakan laknatullah itu. Mendoakan supaya Allah itu melaknat mereka. Lah ini nggak apa-apa, karena mereka nyata-nyata memang tidak akan mendapatkan rahmatnya Allah dan sudah meninggal dalam kondisi kafir. Kalau masih hidup ya kita nggak boleh melaknat mereka, karena kita nggak tahu akhirnya mereka itu nanti akan tetap kafir atau bisa jadi mereka itu muslim. Wa'lam lan ngerti sapa sira. Wa'lam lan ngerti sapa sira anna laknata sak temene laknat iku idza kharajat nalikane metu apa laknat. Itu idza kharajat. Iku idza kharajat nalikane metu apa laknat minal abdi saking kawula. Tas udu mongko munggah apa laknat nahwa samai ing arah-arahe langit. Fatuh laku mongko den tutup. Dunaha krana arah-arahe laknat apa abu-abu pira-pira lawange sama. Sumatan zulu tumuli medun apa laknat ilal ardi maring bumi fatuh laku mongko den tutup dunaha krana arahe laknat. Sumata jiu tumuli teka apa laknat ilal maluni maring wong kang den laknat. Fa'in wajadat mongko lamun nemu apa laknat fihi ing dalem mal'un. Masagon enggon menangake. Wa ila lamun ora wajadat rojaat mongko bali apa laknat ala qailihi ing atase wong kang ngucap laknat. Ya karena laknat itu perjalanannya ketika kamu itu mendoakan melaknat orang itu ya. Kamu melaknat orang, maka laknat ini akan naik ke langit dan pintu langit itu akan ditutup. Ya, pintu langit akan ditutup. Setelah itu akan diturunkan oleh Allah ke bumi dan kemudian akan ditutup. Ke bumi itu nanti akan diturunkan kepada siapa? Kepada orang yang dilaknati. Itu kalau laknatnya itu mau datang kepada orang yang dilaknati. Kalau laknatnya itu tidak menemukan tempat pada orang yang dilaknati, ternyata orang yang dilaknati itu kekasihnya Allah misalkan, maka laknat itu akan kembali kepada orang yang mengucapkan, kembali kepada diri kita. Maka selama orang itu masih hidup, ya bisa jadi dia itu adalah kekasihnya Allah. Jangan sampai kita melaknat seseorang itu, apapun yang terjadi itu, karena bisa jadi laknat itu akan kembali kepada kita. Wa alaikalan netepano sapa sira. Faslun ehada tegese ta iki ku faslun fasal suci wa alaikalan netepano sapa sira bitaklifi kelawan condong-condongan. Bitalifi kelawan condong-condongan baina qulubil mukminina ing dalem antarane pira-pira atine wong mukmin. Ing dalem pira-pira atine wong mukmin. Wa tahbibi ba'dihim lan demen-demenan maring sebagiane wong mukmin. Ila ba'din maring sebagian kang liya. Bi idharil mahasini kelawan mertelaake pira-pira kebagusan wasatril qabaihi lan nutupi pira-pira perkara Allah. Ya kita itu harus bergaul dengan sesama orang mukmin dan juga saling mengasihi satu sama lainnya. Dengan cara seperti apa? Bidzaril mahasin, dengan menampakkan hal-hal yang baik, wasatril qabaih, dan menutupi hal-hal yang buruk. Faslun ayhada tegese utawi iki ku faslun fasal suwiji mulai kalan tepana sapa sira bi islahi dzati bainihim. Ing dalem wa alaikana teman sapa bi islahi dzati bainihim kelawan ndamekke antarane wong muslim. Ing dalem ndamekke antarane wong muslim. Fa inna lil islahi mongko sak temene keduwe perdamaian fadlan utawi ana keutamaan yazidu kang nambah ala fadlin nafli ing atase keutamaane kesunahan minas sholati saking salat wasiyami lan poso. Fa inna lil islahi mongko sak temene iku tetep keduwe perdamaian fadlan utawi ana keutamaan yazidu kang tambah ala fadlin nafli ing atase keutamaane kesunahan minas sholati sing salat wasiyami lan poso. Wala siaman lan apa meneh bainal walidi ing dalem antarane wong tua wa waladihi lan anake wa walid wal qaribi lan antarane keluarga wa qarabatihi lan keluargane qarib.
Kala dawuh sapa Allah Gusti Allah taala halimur sapa Allah innamal mu'minuna sak temene pira-pira mukmin iku ikhwatun sedulur fa aslihu mongko padha dameo sapa mukmin baina akhwaikum ing dalem antarane sedulur sira kabeh. Ya, ini mendamaikan orang yang bertengkar, sesama muslim yang bertengkar. Itu pahalanya atau fadilahnya itu lebih besar daripada fadilah dari puasa ataupun sholat sunnah ini. Nah, ini menunjukkan lagi jika memang Islam itu adalah agama sosial. Bahkan pahala sosial itu pasti lebih tinggi daripada pahala ibadah ritual. Nah, kalau puasa, sholat itu kan ibadah ritual, ibadah individual kita itu. Hanya kita dengan Allah. Tapi kalau mendamaikan orang itu kan ada kaitannya dengan orang lain. Nah, ini fadilahnya itu lebih besar daripada menjalankan puasa ataupun sholat sunnah. Wa iya kalan wedya sapa sira. Wa iya kalan wedya sapa sira wa fasadadatil baini ing rusake wong kang seduluran. Ing rusake wong kang seduluran. Bin namimati kelawan adu-adu wal ghibati lan ghibah. Wanahwi himalan sepadane namimah lan ghibah. Mimma saking barang yujibu kang wajib apa ma. Mimma saking barang yujibu kang wajibake apa ma. Wajibake at-tanafura ing sengit-sengitan. At-tanafura ing sengit-sengitan wa tadabura lan ungkur-ungkuran. Wa tadabura lan ungkur-ungkuran. Fa inna dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono ifsad. Fa inna dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono ifsad iku azimun agung indallahi ing dalem Gusti Allah. Kita tidak boleh mengadu domba atau menggunjing yang menyebabkan adanya pertikaian antara dua orang, apalagi itu muslim. Karena itu bagi Allah adalah sesuatu yang sangat berat. Wa namimatu utawi namimah iku antangkula arep yen toh mindah sapa sira. Iku antangkula arep yen toh mindah sapa sira kalama insanin ing gunemane menungso li insanin maring menungso kang liya. Taksudu kang nejo sapa sira bidzalika kelawan mengkono-mengkono tangkul nejo fasadan ing kerusakan bainahuma ing dalam antarane insani. Jadi namimah itu adalah adu domba, mengatakan sesuatu kepada mengatakan keburukan seorang dikatakan kepada orang lain dengan tujuan apa? Untuk merusak hubungan mereka. Itu adu domba namanya. Kala wasdahu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu orang mlebu aljannata ing swarga sapa namamun wong kang adu. Wa qala wasdahu sapa kanjeng Nabi alaihi salam. Abghadukum utawi luweh den bendu-bendune sira kabeh ilallah maring Gusti Allah taala halimul Allah iku almasyauna pira-pira wong kang akeh lumakune. Bainal ahibati ing dalam antarane kekasih bin namimati kelawan adu-adu. Al-mufarriquna kang misahake bainal ikhwani ing dalam antarane pira-pira sedulur. Jadi orang yang paling dibenci Allah itu adalah orang yang mengadu domba antara orang-orang yang saling mencintai dan juga memisahkan atau memecah belah persaudaraan itu. Wal ghibatu lan utawi ghibah iku antadzkura arep yen toh nutur sapa sira insanan manusa fi ghaibatihi ing dalem tingkah ora anane insan. Iku antadzkura arep yen toh nutur sapa sira insanan ing manusa fi ghaibatihi ing dalem tingkah ora anane insan bima kelawan perkara yakrohu kang gedeng sapa insan hu ing ma. Walau kana senajan ana sapa insan iku hadirun hadir. Taksudu nejo sapa sira bidzalika kelawan mengkono-mengkono idkar bidzalika kelawan mengkono-mengkono idkar nejo tangki sohu ing ngasorake insan wasawa lan iku padha uga hasolah hasil apa atafimu apa paham binati kelawan ngucap awil isyarati utawa isyarah awil kitabati utawa tulisan. Qala usdahu sapa kanjeng Nabi Muhammad, qala usdahu sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu.
Kulul muslimi utawi saben-saben wong muslim, alal muslimi ngatasi muslim kang liya iku haramun haram apa damuhu getiye muslim wa maluhu lan bondone muslim wa irduhu lan eh, kehormatane muslim wa irduhu lan kehormatane muslim. Maka harus dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam al-ghibatu tawi ghibah iku asyadun luweh banget minaz zina tinimbang saking zina. Al-ghibatu tawi ghibah iku asyadun luweh banget minaz zina tinimbang saking zina. Wa halan waswahyu sapa Allah Gusti Allah ila Musa maring Nabi Musa alaihi salam. Man mata taiban minal ghibati fa huwa akhirun man yadkhulu al jannata. Man utawi sapa iku mati sapa man taiban hale wong kang tobat minal ghibati saking ghibah fa huwa mongko taiman iku akhiruman akhire wong yadkhulu kang mlebu sapa man al jannata ing swarga. Ini wahyunya Allah kepada Nabi Musa ya. Jadi kalau ada orang meninggal dia bertaubat dari dosa hibah, jadi dia itu hobinya menghibah. Ini sudah taubat padahal dia itu meninggal. Fahuwa akhiruman yadkhulul jannah. Maka dia adalah orang yang terakhir masuk surga. Jadi kalau kalian itu kok hobinya tuh julid ya, itu nanti masuk surga niki keri dhewe. Ya. Waman lan sapa wong iku mati sapa man, musiron hale wong kang dadi alaiya ing atase hibah. Fahuwa mongko taiman iku awaluman, kawitane wong yadkhulu kang mlebu sapa man yadkhulu kang mlebu sapa man annara ing neraka. Nah sebaliknya kalau mati dalam kondisi hibah, tidak taubat itu ya, masih memiliki dosa hibah, maka dia orang yang pertama kali masuk ke dalam api neraka. Ini bahayanya dosa hibah tuh kayak gitu. Kayaknya sepele ya, tapi nyatanya dia itu asyadu minaz zina. Padahal orang zina itu, apalagi kalau zina muhson itu ya, hukumannya itu rajam, harus dibunuh gitu ya, dilemparin batu sampai mati itu. Nah ini hibah ini lebih asyad, lebih berat gitu ya dosanya dibandingkan dengan berzina. Makanya itu tadi orang yang mati dalam kondisi tobat dari hibah saja, dia itu mendapatkan hukuman untuk masuk surga itu paling belakang. Jangan kalian bayangkan menunggu masuk surga itu seperti antri ambil obat BPJS gitu ya, enggak itu. Enggak, menunggu masuk surga itu berat sekali, berat sekali. Kalau misalkan kalian baca hadis yang ada di kitab kitabnya Mbah Hasyim gitu ya, itu di hari kiamat itu sangat berat sekali. Bahkan orang tuh lebih suka masuk neraka daripada berada di ruangan tunggu itu ya. Itu sangat berat sekali itu kondisinya itu. Sangat berat sekali. Jadi ya jangan sampailah kita masuk surga itu belakangan. Nah, apalagi dia itu mati dalam kondisi memiliki dosa hibah, maka dia adalah orang yang pertama kali masuk neraka. Wa iya kalan wedya sapa sira. Wa iya kalan wedya sapa sira wa zulma ing ngani ngoyo. Fa innahu mongko sak temene zulm iku zulumatun pira-pira peteng. Iku zulumatun pira-pira peteng yaumul kiamate ing dalam dina kiamat. Wala siaman lan apa maneh zulmal ibadi. Wala siaman lan apa maneh zulmal ibadi kedzolimane pira-pira kawula. Fa innahu mongko sak temene zulmul ibad fa innahu mongko sak temene zulmul ibad iku azulmu kedzaliman alladzi la yatruku kang ora ninggal hu ing ibad sapa Allah Gusti Allah. Wa qala dawuh sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Wala siamanan apa meneh apa zulmul ibadi zalim marang kawula gitu ya. Fa innahu mongko sak temene zulmul ibad iku azulmu zalim alladzi la yatruku kang ora ninggal hu ing zulmul ibad sapa Allah Gusti Allah. Jadi kita jangan berbuat dolim. Kalau dolim dengan Gusti Allah, misalkan tidak sholat, tidak apa itu, kita minta ampunan itu selesai. Allah itu maha ampunan. Nah, kalau kita dolim dengan sesama, dengan hamba itu, ini tidak akan pernah ditinggalkan oleh Allah. Sebagaimana saya ceritakan kemarin itu ya, konsep orang yang muflis. Nah, ini teksnya tuh di sini tuh. Teksnya tuh di sini. Ini biasanya digunakan untuk ceramah ketika itu halal bihalal. Nah, ketika halal bihalal ini hadis ini itu cocok sekali gitu ya. Karena halal bihalal itu satu momen yang digunakan untuk menghilangkan atau meleburkan dosa-dosa hak adami. Jadi orang-orang yang datang di acara halal bihalal maka sesungguhnya secara tidak langsung, secara esensi mereka itu sudah berikrar
kalau mereka itu sudah memaafkan satu sama lain. Kalau sampai mereka itu tidak memaafkan, nah makanya Rasulullah waqala lan dawuh sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal muflisa saat temene wong kang melarat utawa wong kang rugi min umati saking umat ingsun iku man wong yakti kang teka sapa man yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Ya innal muflisa saat temene wong kang rugi min umat saking umat ingsun iku man wong yakti kang tumeka sapa man yaumal kiamati ing dalem dina kiamat bihasanatin kelawan nggawa kebagusan kasiratin kang akeh. Jadi dia di hari kiamat itu sebenarnya sudah membawa banyak sekali amal. Wayatilan teko sapa wong, wayatilan teko sapa wong. Waqad dorobalan teman-teman mukul sapa muflis hada ing iki wong. Wasatamalan misui wasatamalan misui sapa man hadza ing iki muflis wasatamalan misui sapa muflis hadza ing iki man wa akhadhalan ngalap sapa muflis malah hadza ing bondone iki man. Fayakhudhu mongko ngalap sapa hadza iki wong min hasanatihi saking pira-pira kebagusane muflis. Wa hadzalan iki wong min hasanatihi saking pira-pira kebagusane muflis. Fa in faniyat mongko lamun entek apa hasanatuhu kebagusane muflis ukhida mongko den alap min sayyiatihim saking pira-pira kaalanane hadza faturihat mongko den uncalake apa sayyiatihim ala sayyiatihi ing atase pira-pira kaalanane muflis ala sayyiatihi ing atase pira-pira kaalanane muflis sumayugdafu tumuli den buang sapa muflis sapa bihi kelawan muflis finari ing dalem neraka. Sumayugdafu tumuli den buang sapa bihi kelawan muflis finari ing dalam neraka. Jadi dia itu sebenarnya mati sudah membawa banyak sekali amal. Wayati waqad duraba hadza wasatama. Kemudian ada orang yang datang yang mengatakan dia pernah memukul saya, dia pernah menyakiti hati saya, dia pernah mengambil harta saya. Kemudian orang-orang itu yang datang itu fayakhudhu hadza min hasanatihi. Orang-orang itu mengambil kebaikan-kebaikan yang dikumpulkan oleh orang itu tadi. Wa hadza min hasanatihi. Orang yang datang ngambil lagi. Bahkan fa in faniyat, bahkan ketika sudah habis kebaikannya, ya hasanatuhu ukhidha min sayyiatihim. Maka orang-orang yang mendatangi itu, keburukannya itu akan diambil, akan diberikan kepada orang itu. Kepada orang yang muflis itu tadi itu. Muflis itu orang yang merugi. Jadi ini konsep orang yang rugi di akhirat itu adalah orang yang tidak menyelesaikan urusannya dengan sesama manusia. Sehingga ketika meskipun dia banyak sekali amalnya, bahkan mungkin ketika hafal Al-Quran 30 juz gitu ya, tapi punya banyak problem dengan manusia, dan dia bisa jadi itu syafaatnya diambilin sama mereka. Dan bahkan yang saking banyaknya itu sampai ke kebaikannya tuh habis, nanti keburukan itu ya, keburukan orang yang mendatangi itu akan dilimpahkan kepada dia. Jadi awalnya dia itu masuk ke dalam surga, summa yugdafu bihi finnar itu. Karena dia memiliki problem dengan banyak manusia, akhirnya dimasukkan ke dalam api neraka. Fa in waqa'at mongko lamun tumiba Fa'in waqota mongko lamun tumbuh sapa sira fi zulmin ing dalem fi zulmi ahadin ing dalem dolimi wong suwiji. Fabadir mongko age-age sapa sira bil khuruji kelawan metu minhu saking zulmi ahad. Bitamkini kelawan kemampuan. Bitamkini kelawan kemampuan minal kisosi saking kisos. Minal kisosi saking kisos. Ingkana lamun ono apa zulmun ana iku minal madzalimi setengah saking pira-pira kedzaliman an-nafsiyati kang bangsa awa-awaan. An-nafsiyati kang bangsa awa-awaan. Wa bitolabil ikhlali lan kelawan luru kehalalan. Ingkana lamun ana apa
zulmu ahadin iku minal madzalimi saking pira-pira kedzaliman al irdiyati kang bangsa kehormatan al-irdiyati kang bangsa kehormatan wabira dimalan kelawan balekake perkara akhata kang ngalap sawa sira hu ing ma ingkana lamun ana apa zulmu ahadin iku minal madzalimi setengah saking pira-pira kedzaliman al-maliyati kang bangsa bondo. Nah, kalau kita itu sudah terlanjur melakukan kedzaliman kepada orang, maka segeralah untuk meminta balasan. Misalkan kita pernah memukul orang, itu silahkan pukul saya gantian, itu kisos gitu kan. Nah, kecuali dia memaafkan gitu ya. Terus kemudian kalau kita melakukan mencemarkan nama baik misalkan ya, melakukan kedzaliman terhadap kehormatan seseorang, maka kita minta halalnya. Kita minta halalnya. Mohon maaf kalau saya itu mencemarkan nama baik Anda, saya minta halalnya, minta ridhonya dan juga yang lainnya. Atau mengembalikan harta yang kalian ambil ketika kalian dolimnya itu adalah mengambil harta orang lain itu. Supaya apa ya? Supaya kalian nanti di akhirat itu tidak termasuk orang yang muflis itu, yang didatangi sama orang-orang itu. Dia pernah mencemarkan nama saya, dia pernah memukul saya, dia pernah mencubit saya, dia pernah mengambil uang saya, dia pernah mengambil barang saya dan juga yang lainnya. Nanti kalau mereka tidak terimanya di akhirat itu, ya mereka kamu akan termasuk orang-orang yang rugi. Nah sekarang itu kan tren ya, tren utang tapi tidak mau bayar itu. Banyak itu ya di media sosial itu ya, kor-kor orang yang tidak mau bayar utang, bahkan sampai yang nagih itu malah mau dibunuh, dikejar-kejar dengan senjata tajam dan juga yang lainnya. Mereka mengiranya itu hidup hanya di dunia saja. Yuk, mereka itu lolos di dunia, di akhirat tidak mungkin bisa lolos itu. Tidak mungkin bisa lolos itu. Wafil hadis lan iku ing dalam hadis, wafil hadis lan iku tetap ing dalam hadis mangkanat utawi ana hadis mangkanat. Man utawi sapa iku kanas ana. Alaihi ing atase man li akhihi maring awak dhewe man apa madlimatun kedoliman. Alias tahil lah mongko apa ya amriyo halal sapa man minhu saking akhi qabla ayatia ing dalam sadurunge teko apa yaumun dina la dinaro kang ora dinar iku maujud fi ing dalam yaum wala dirham lan ora ana dirham iku maujud fi ing dalam yaum. Inama hiya angin mesti madlamah iku al hasanatu biro-biro kebaikan, kebagusan wasayiatul lan biro-biro kealanan. Wa innama hiya angin mesti utawi dinarun au dirhamun iku al hasanatu kebagusan wasayiatul lan keolonan. Jadi segeralah itu ya, kata Rasulullah itu kalau kita pernah berbuat dolim itu segeralah minta halal ya, sebelum datangnya masa di mana tidak ada uang di situ, tidak berlaku uang. Jangan pikir kalian memiliki banyak harta terus kemudian mati nanti kalau ada orang yang hutang akan saya bayarkan pakai harta. Hartamu tidak berguna. Ya, uangmu tidak berguna, semua tidak berguna. Ya, di hari itu yang berguna itu hanya kebaikan. Adanya itu hanya kebaikan dan juga keburukan. Maka ketika kamu membayar apapun ya pakainya kebaikan. Kalau nggak punya kebaikan ya keburukan orang akan ditimpakan kepadamu itu. Fa in ta'adzaro mongko dadi angel. Fa in ta'adzaro mongko nalika dadi angel. Lamun dadi angel, fa in ta'adzaro mongko lamun dadi angel alika ing atase sira. Apa redu ba'dil madzalimi balikake sebagian pira-pira kedoliman. Hatta lam yumkin sehingga orang mampu utawa orang mungkin bihalin kelawan ikilah mongso. Fa'alaika mongko netepano sapa sira. Fa'alaika mongko netepano sapa sira bisit kilijai kelawan teman-teman ngungsi. Bisit kilijai kelawan teman-teman ngungsi ilallahi maring Gusti Allah taala. Kalau kita tidak sempat mengembalikan atau minta maaf terhadap orang-orang yang kita dolimi, maka segeralah minta pertolongan kepada Allah. Wal iftiqari lan butuh, wal ittirari lan maksa fi ayyurda ing dalam Arab yen fi ayyuradia ing dalam Arab yen toh ngridoni sapa Allah angka saking sira ngridoni khosmaka ing dosa sira wa bil iksari kelawan ngakeh-ngakehake liman maring wong dolam takang dolim sapa sira iman biduai kelawan donga wal istighfar lan istighfar. Kalau kita enggak sempat untuk meminta ampun, orangnya sudah meninggal atau kita susah untuk bertemu dengan dia, maka segeralah minta ampun kepada Allah itu supaya Allah meridhoi apa yang sudah kita lakukan, mengampuni apa yang sudah kita lakukan, dan juga kita dianjurkan untuk memperbanyak mendoakan orang yang pernah kita dolimi dan memintakan ampun
orang tersebut itu. Faslun ayada tegese utawi iki ku faslun ana fasal suci. Wa alaika lan tepano sapa sira bidabdi kelawan nolak andimail muslimina saking ngilikake pira-pira gedhe wong muslim. Wa a'radhim lan pira-pira kehormatane muslim. Wa amwalihim lan pira-pira bondone muslim. Fi ghaibatihim ing dalam tingkah ora anane muslim, fi ghaibatihim ing dalam tingkah ora anane muslim wa hudurihim lan hadire muslim. Kama tazubu kaya oleh nolak sapa sira an-nafsika saking awak dhewe sira. Idzalika ing dalam mengkono-mengkono dimaul muslim ila akhirih. Idzalika ing dalam mengkono-mengkono dimaul muslim ila akhirih kullihi ya sakabehane dalik. Fa inaman mongko sak temene wong nasara kang nulungi sapa man musliman ing wong muslim. Nasara mongko bakal nasara mongko nulungi hu ing man sapa Allah Gusti Allah. Fa inaman mongko sak temene wong nasara kang wis nulungi sapa man musliman ing wong muslim nasara mongko wis nulungi sapa hu ing man sapa Allah Gusti Allah. Paman lan utai sapa iku khodala ngasorake sapa man musliman ing wong muslim khodala mongko ngasorake hu ing man sapa Allah Gusti Allah. Maka kita itu harus senantiasa berbuat baik kepada orang muslim, tidak boleh melukai orang muslim, harus menjaga kehormatan mereka, harta mereka, baik ketika mereka ada ataupun ketika mereka tidak ada. Sama seperti bagaimana kita menjaga kehormatan dan juga harta kita. Karena kata Allah, man nasara musliman nasarahullah. Kata Rasulullah itu ya. Barang siapa yang menolong orang Islam maka Allah akan menolongnya. Sebaliknya man khodala musliman khodalahullah. Barang siapa yang menyakiti orang muslim maka Allah akan menyakiti dia. Faslun ayada tegese utawi iki iku faslun ana fasal suci. Wa alaika lan tetep ana sapa sira binashi kelawan pitutur kang bagus likuli muslimin kedue saben-saben wong muslim. Wa ghayatuhu utawi kata-katake nasah iku Allah taktuma arep yen orang ngumpetake sapa sira. Iku Allah taktuma arep yen orang ngumpetake sapa sira anhu saking muslim sayan ing suwi-wiji. Taro kang weruh sapa sira fi idhariji ing dalem mertelake syai' lagu maring muslim weruh husulan ing hasil. Husulan ing hasil ala khairin ing atase kebagusan au najatin utawa selamat min syarrin saking perkara Allah. Ini perintah untuk memberikan nasihat kepada orang muslim itu. Kita jangan sampai menyembunyikan sesuatu yang kita tahu kalau kita berikan ini kepada dia maka dia akan menjadi orang yang lebih baik atau orang yang selamat dari sesuatu yang buruk. Waqala dawuh sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala dawuh sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adinu tawi agama iku nasihatu nasihat. Adinu tawi agama iku nasihatu nasihat. Wa minan nasilan iku setengah saking nasihat. Wa minan nasilan iku setengah saking nasihat antakuna utawi arep yen ana sapa sira. Antakuna utawi arep yen ana sapa sira ana iku likuli muslimin kedue saben-saben muslim fi ghaibatihi ing dalam tingkah ora anane muslim. Fi ghaibatihi ing dalam tingkah ora anane muslim iku kama takunu. Kaya oleh ana sapa sira lahu kedue muslim fi hudurihi ing dalam tingkah hadire muslim. Wa Allah tadhura lan arep yen ora mertelakake sapa sira lahu maring muslim minal mawaddati saking asi-asian bilisanika kelawan lisan sira fauqoma ing dalem dhuwure perkara yadmiru kang nyimpen apa kalbuka ati sira. Nah, setengah dari nasihat itu, agama itu adalah nasihat. Nah, beberapa contoh nasihat itu adalah seperti ketika kita itu ada orangnya atau tidak ada orangnya, itu sikap kita itu sama. Jangan mentang-mentang ada orangnya di depannya kita bersikap baik, tapi di belakangnya kita bersikap buruk. Nah, ini tidak bagian dari nasihat. Terus kemudian kita mengatakan sesuatu yang berlebihan, padahal sebenarnya hati kita itu enggak terlalu seperti itu juga kepada orang itu, tapi lisan kita kok mengatakan berlebihan, tidak sesuai dengan hati kita, tidak bahasanya tidak punya integritas gitu ya untuk menyanjung orang. Maka ini juga tidak bagian dari nasihat. Tidak boleh kita memuji orang itu melebihi apa yang ada di dalam hati kita. Wa min hulan iku setengah saking annasku, idas tasyara nalikane musyawarah sapa sira ka ing idas tawara idas
tasyara nalikane musyawarah ka ing sira sapa muslimun muslim bisa ing dalam suci-wiji wa araf talan weruh sapa sira wa araf talan weruh utawa ngerti sapa sira anas waba sak temene perkara kang bener iku fi khilafi ma ing dalam nulayani perkara yamilu kang condong sapa muslim ilahi maring ma yamilu kang condong sapa muslim ilahi maring ma antuh biro arep yen ngabarake sapa sira hu ing muslim bihi kelawan ma pamimalan itu setengah sang bareng ya dulu kang nuduhake ala khilafin nasihi ing atase nulayani nasihat al hasadu utawi hasud dengki lil muslimina maring wong muslim alama ing atase perkara ata kang paring gum ing muslimin sapa Allah Gusti Allah min fadlihi saking karuniae Gusti Allah. Ya, jadi bagian dari nasihat itu adalah ketika kita itu diajak bermusyawarah dan kita tahu mana yang benar atau kita tahu sesuatu yang benar tapi kita menyembunyikannya, tidak memberitahukannya, itu kita tidak memberikan nasihat. Ya, seperti hasud itu juga tidak bagian dari memberikan nasihat. Wa asluhulan utawi asale hasud. Wa asluhulan utawi asale hasud. Iku ayyasuka arep yen to abot alaika ing atase sira apa inamullahi. Nikmate Gusti Allah ala abdin ing atase kawula min abidihi saking pira-pira kawulane Gusti Allah binikmatihi kelawan nikmate Gusti Allah. Au dunyahu utawa dunane abad. Wa ya tuhu utawi fidinihi ing dalam agungane abad au dunyahu utawa duniane abad. Wa ya tuhu utawi kata-kata hasud iku atan tamana arep yen ngarep-ngarep sapa sira zawalan nikmati ing ilange nikmat. Jadi orang hasud itu sebenarnya adalah orang yang tidak suka ketika ada orang lain itu mendapatkan kenikmatan. Entah itu kenikmatan agama, orang yang rajin beribadah, atau kenikmatan dunia diberikan rezeki yang banyak. Itu tidak suka dia. Merasa berat hatinya ketika melihat orang yang memiliki nikmat. Nah, hasud yang paling maksimal itu adalah antatamanna zawalan nikmati. Dia sampai berharap supaya nikmat itu hilang dari orang yang dia hasuti. Nah, ini kan mendoakan nikmatnya orang itu hilang. Anhu saking abad. Waktu warodalan teman-teman ustumeko. Waktu warodalan teman-teman ustumeko apa annal hasada. Sak temene hasud iku yakulu bisa mangan apa hasud al hasanati ing pira-pira kebagusan. Kama tak kulu kaya oleh mangan apa annaru geni al hatoba ing kayu bakar. Jadi kalau kita sering hasud, hati kita itu hasud, iri, itu sebenarnya kebaikan-kebaikan dalam diri kita itu sedang terbakar. Sebagaimana kayu api yang membakar kayu bakar. Jadi kalau setiap hari kita kok drengki, iri itu ya itu lama-lama kebaikan kita itu hilang. Maka jangan heran ketika di akhirat nanti, loh saya itu sudah bertahun-tahun di pondok, tiap hari juga ngaji, kenapa saya tidak memiliki kebaikan? Ya karena kebaikanmu itu dibakar dengan sifat irimu itu. Bisa jadi seperti itu. Maka jangan membanggakan ibadah kita. Intinya itu sebenarnya Islam itu adalah membersihkan hati kita. Kalau hati kita itu sudah bersih, apapun yang kita lakukan itu pasti akan diridhoi oleh Allah. Tapi kalau hati kita nggak bersih itu ya, meskipun kita sholat sehari 1000 rakaat misalkan, tapi kita masih drengki iri dengan orang lain, ya akan hilang. Pahala itu akan hilang. Wal hasidu utawi wong kang hasud iku muqtaradun melawani Allahi ing atase Gusti Allah. Orang yang hasud itu sebenarnya sedang menentang sama Allah, menantang Allah fi mulkihi ing dalam kekuasaane utawa keratone Gusti Allah, wa tadbirihi lan ing dalam aturane Gusti Allah. Orang yang hasud itu hakikatnya dia itu sedang berperang melawan Allah, baik memerangi kekuasaannya Allah atau memerangi aturannya Allah. Wa ka'annahu kaya sak temene hasid. Wa ka'annahu lan kaya sak temene hasid. Iku yaqulu ngucap sapa hasid bilisani halin kelawan lisane utawa kelawan tingkae hasid. Ya Rabbi duh pangeran ingsun, innaka sak temene sira iku wadukta. Terus nyelehake sapa tuan anikmata nikmat fi ghairi maudhi'a ing dalem liyane panggonane nikmat. Fi ghairi maudhi'a ing dalam liyane panggonane nikmat. Nah, ini orang yang hasud itu sama seperti orang yang mengatakan ya Allah, Anda itu bodoh, Anda itu salah memberikan nikmat kepada orang. Harusnya nikmat itu jatuhnya kepada saya bukan kepada orang lain. Nah, ini orang yang hasud itu seakan-akan seperti itu. Tidak percaya dengan kekuasaannya Allah, tidak percaya dengan aturannya Allah. Wala ba'salan ora apa-apa. Wala ba'salan ora apa-apa. Bil ghabtati kelawan kepengin. Bil ghabtati kelawan kepengin.
Wa ya utawi ghobtoh iku antara apa yen weruh sapa sira nikmatallahi ing nikmate Gusti Allah ala abdin ing atase kawula min abidi sing pira-pira kawulane Allah. Fatat luba mongko luru sapa sira minhu saking nikmat. Fatat luba mongko luru sapa sira minhu saking abad minhu saking Allah. Fatat luba mongko luru sapa sira minhu saking Allah subhanahu wa suci Allah luru mitlaha ing sepadane nikmat. Nah kalau kita ingin kita ini bukan hasud. Kalau hasud itu kan tadi ya kita nggak suka melihat kenikmatan orang lain dan ujung-ujungnya puncaknya itu adalah kita ingin orang lain itu kehilangan nikmatnya. Ini beda dengan hasud dengan ghobtah itu. Kalau ghobtah itu adalah orang itu ingin. Jadi ketika melihat orang itu bisa beli mobil, saya ingin bisa beli mobil. Akhirnya orang itu bekerja keras berdoa kepada Allah supaya diberikan kenikmatan yang sama. Atau orang itu kok rajin sekali ibadahnya, oh saya pengenlah rajin beribadah, maka dia kemudian bersemangat untuk beribadah. Nah ini nggak apa-apa. Yang penting tidak iri, tidak merasa merasa tidak suka ketika melihat orang itu memiliki kenikmatan. Kalau kita irinya dalam artian iri yang positif ya, kemudian kita nanti melakukan hal-hal yang bisa mencapai capaiannya dia itu atau minta kepada Allah supaya diberikan kenikmatan itu nggak apa-apa. Ghobtoh dengan hasud itu dua hal yang berbeda. Kalau hasud itu sampai menghilangkan nikmatnya orang lain, tapi kalau ghobtoh itu kita yang dipacu untuk kemudian bisa memiliki nikmat yang dicapai oleh orang lain. Wa alaika idza atna wallahu a'lam bishawab. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.